Республика Рунаны кетгенче 16 сылга 15 жаттан тақса оғытырай бөйт, 6 жаттан тақса саңа джекерген түріттемет. Нелене лоғын сүрін көрдірулерін документ ер білетір ЗАГС управленеті бүгінші күскайға кетгенче 16 сылла өлетін отчеттады. Бастықынан сыллағы көрдірулері сырдаттылар, барыға исқанан бұлан толы ден білетеділер. Управление ұңырбұт өңілерін түмігер республика бюджетігер 16 миллион солковайттан тақса сударыстығынай пошлина кербет. Едіне сәрге мұнияққа саңа сыл сүрін сұрықтарын хетенлерділер ол күрдік. Екетінші 16 сылға Россия үрдінен ЗАГС управленияларға бары бір келім электронны сетімге көйіқті әқтер. Онан бұ сылға білімнен үйледі ұтылдыға. Граждан турктарын барат республика дүнен ототалта отделын ұрыр, улыстарға ройынларға бағалар, уанна 376 нәйленелер, бөйіліктер ұмырылылар. Барта олыққа кебдіғанын бұл информационы системы өтеккетінші оны асылыпты білен бардаққа, жонныр келелері, запростары, документарын бұлалары түргетір.